Qaraqalpaqstan kóshemizde jaylasqan Jeńishke kanalınan ótiwshi 95B-074 avtomobil jolınıń 11,3 kilometrinde jaylasqan kópirimiz házirgi kúnde húrmetli Prezidentimizdiń 132-sanlı qararına tiykar rekonstrukciya jumısları ámelge asırılıp atır. Atap aytqanda, házirgi kúnde 104 dana svaylarımız kelip, 52 danası kópirdiń bergi tárepine qaǵılıp, ekinshi tárepinde jumıslar qızǵın alıp barılmaqta. Xalqımızǵa tez arada sapalı jetkerip beriwge háreket etemiz.